Nyob zoo cov phooj ywg txhua leej txhua tus na, hnub no ces kuv yuav coj nej tuaj mus saib lub niag hav nab qa thiab lub niag hav tiaj nkaj. Lub hav ntawm no yog lub hav nab qa, lub hav dab tsi no, lub hav tiaj nkaj thiab hav nab qa thiab ob peb lub hav los mus sib tshuam puag nrad na. Zaum no hnub muaj ntsis ci cia ntshai nej pom tsis tseeb os. Ces lub niag hav no nrad tias tsis muaj neeg nyob na, hav zoov nuj txeeg xwb. Tab sis muaj ib yim Hmoob uas yog kuv niam lawv, kuv niam kwv tij lawv na, ces lawv ua ib thaj teb rau puag nrad ces muaj tsaib no kuv tuaj mus, nim no nram kuv niam lawv teb tuaj mus nrog lawv lov paj tauj ces kuv taug lub niag roob tim no tuaj mus na, taug lub roob no puag tim no tuaj mus rau puag nrad, xaus lawm rau puag nrad ces nim no kuv mus poob zoo nrad na, ces kuv mam li muaj sij hawm tso kuv mam li tham qhov uas kuv mus poob zoo li cas rau li cas rau ib tsoom phooj ywg nej txhua leej txhua tus tau mloog na. Cov phooj ywg txhua tus, kuv yuav tuaj thaij ntawm kuv txoj kev uas tsaib no kuv tuaj mus lov paj tauj rau sab hav tiaj nkaj sab tom ub es kuv poob zoo ntawd rau nej na. Tsaib no ces kuv tuaj txog ntawm no ces nws tsis yog zoo li no. Tsaib no kuv tuaj txog tej no ces qhov do mas do do li no, qhov fab ces cov me nroj paj dawb nroj pwm tshis uas luag tej laus tias pwm tshis no na, tawg paj nrad paug kho siab zim ces cua tuaj ntxiag ces kuv tuaj txog no ces kuv txawm hnov kho siab ces kuv txawm hais tias, o, kuv pom kiag lub pas hawv no muaj ob txoj kev sib tshuam no, ib txoj no mus rau nram no puag nram lub roob no xaus lawm rau puag nram kwj ha. Ho nim no ho muaj ib txoj rau ntawm no na, txoj sab tim no na, txoj sab tim no ces nws ho mus xaus lawm rau puag lub roob tim no rau puag nram kwj ha thiab. Ces kuv txawm kho kho siab ces kuv txawm tau hais tias, o, kuv tuaj txog ntawm tom kab ntsuab kev kab ntsig kev mus thawj thiab thawj thw na es kuv yuav mus lawm txoj sab xis no, kuv hais li ntawd na ces zaum no kuv thiaj li twb yuav luag hais qhov hais tias kuv yuav mus thawj thiab no na, tab sis kuv ho nco tau tias txhob hais li ntawd tsam txhaum rau teb txhaum rau chaw no ces kuv thiaj li tsis hais los ntawd xwb ces kuv taug txoj tom no na, kuv taug txoj tom no mus rau lub roob puag tod xaus rau puag nram kwj ha ces mus ces kuv txawm mus poob zoo mus yuam kev nrad ntag. Ces qhov zoo xav kuv tuaj txog no kuv tsis hais los tias kuv mus thawj thiab no, yog kuv hais los ntawd ces kuv mus txog nrad ces ntshe kuv twb mus thawj thiab nrad los ib tsoom phooj ywg. Peb ua neej nyob mas peb mus txog twg kav ceeb faj peb lo lus tsis txhob los tau los hais tej yam uas tsis tshua tsim nyog hais na, yog tias yus hais mas yus txawm cia raug tej qhov teeb meem raug npam, xyov yog ua li cas tiag. Yus hais li cas mas yus txawm yuav muaj ntsis raws li ntawd ces hais rau nej txhua leej txhua tus paub tias kuv ua li ntawd ces kuv raug ib qho teeb meem ces kuv mam li muab tham txuas rau yav tom rau nej tau mloog kuv zaj dab neeg na ces kuv thaij li no rau nej xwb. Ntawm no tias puag saum laj puag saum toj siab tias kho kho siab na, es kuv tuaj txog no kho kho siab kuv thiaj li tau hais lus yuam kev li ntawd na ces kuv thiaj ntsib teeb meem. Ces kuv yuav muab tham qhia rau nej na, kom ua kev kawm rau txhua leej txhua tus. Pov roob siab li siab ntseg li ntseg zoo li zoo nkauj, kho siab zim. Hnub no muaj ntsis tsaus tsaus huab thiaj pom tsis tshua tseeb thiaj li zoo nkaus li tsis tshua kho siab lawm xwb os. Txhua zaug uas tuaj mas tsaib ntuj tshiab li tshiab mas cua tuaj ntxiag mas kho siab zim xwb, mas kho siab khuav li tiag. No ib tug nrog lawv hlais nplej ces wb rov qab los txog tej qub chaw no rov qab tuaj saib na, tuaj saib qub chaw. Yuav caij tsheb mus tsev lawm cov phooj ywg. Ua yog lub laj kab mas laj tiag tiag li. Ob lub peb lub laj kab sib txog paug thiab mas yog ib leeg ib lub tshav twm mas ib leeg ib lub laj kab. Deb tiag tiag li. Yuav ntxeev los mus rau sab teb chaws peb nyob lawm lauj, deb tiag tiag li os. Ces kuv yuav los muab cov roob cov hav zeg no ces kuv twb rov qab hnub yawg Thauj wb twb rov qab mus rau pog pem roob no, wb twb mus tsis txog pog nrad thiab tab wb twb tuaj pem roob no mus thaij mus tsom tau cov niag roob hav uas kuv mus mus txoj kev kuv mus mus poob zoo hov, es kuv yuav muab coj los tso rau hauv no rau nej xauj ib lwm os. Es hais tias deb npaum cas thiab roob hav loj li cas tsis muaj neeg nyob ho zoo nuj txeeg siab li cas no ne, kuv yuav muab coj tso ib lwm rau nej saib qhov ib ntsis thiab os cov phooj ywg. Thov nej caum kuv qab thiab peb mus saib ua ke na.